Teeme väikse sissejuhatuse ka. Et te olete levitamas täieliku valeinformatsiooni selle kohta, et nüüd algab mingisugune riigiametnike suukorvistamine, et nüüd võeti maha keegi, kes on olnud väga eetiline ja kõrgete moraalsete standarditega, kes on andnud avalikkusele teada korruptsioonist. Aga vabandust, kas teil on ette näidata midagi, mis on puudutab korruptsiooni, mis puudutab konkreetselt ministrit? Minu andmetel teil sellist asja ette näidata ei ole. Me võime rääkida sellest, et uuritakse, kas on korruptsioon seotud tema ühe nõunikuga. Aga seda alles uuritakse. Jällegi, ei ole must valgel teil midagi ette näidata korruptsiooni kohta. Aga te olete juba tõstnud siin mingisuguse riigi moraalse puhtuse tõstmise heeroseks ühe riigi ametniku. See on teie poolne meelevaldne ja propagandistlik konstruktsioon, mis pehmelt öeldes ei kannata kriitikat. Nüüd veel. Me oleme Eesti Vabariigis nüüd juba kui palju kordi näinud, kuidas süüdistus on karistus. Maaeluministeerium jääb Eesti konservatiivsele rahvaerakonnale. Ja maaeluministri tõenäoliselt ei taha jälle mingisugust kuupäevi välja käia, aga tõenäoliselt me mehitame uuesti järgmisel nädalal. See nädal on nii kui nii Riigikogus istungite vaba nädal. Uus minister ametivannet anda ei saaks. Saaks, kui erakorraliselt Riigikogu kokku kutsuda. Aga noh, seda me ka ponnistama siin ei hakka. Ehk teiste sõnadega, ei oleks võimalik ministeeriumis jätkata nende väga heade projektidega, mis algatati Mart Järviku poolt. Jutt on siin maaelu edendamise sihtasutuse kaudu 100 miljoni eraldamisest maaelu edendamiseks, et noored tuleksid maale. Jutt on sellest, et lõpusirgele oli jõudnud ka läbirääkimiste pidamine koalitsioonipartneritega, rahandusministeeriumiga, et leida veel täiendavaid ressursse, nii nimetatud top-upi, ehk siis põllumajanduse siseriikliku toetuse eraldamiseks. Jutt on toidu ohutuse tagamisest, teema, mille Mart Järvik võttis üle kogu välja ette, alates maasikatest ja lõpetades lihaga, milles tekiski tegelikult konflikt maaeluministeeriumi allasutuste ja ministri vahel. Ja ei vasta tõele see, mida ka teie võimendate oma artiklites, juhkirjades ja mujal, et ministril ei ole õigus sekkuda ministeeriumi allasutuste töösse. Et ministril on mitte ainult õigus, vaid lausa kohustus kontrollida, suunata oma allasutuste tööd. Nii et jutt sellest, et ta ületas pädevust, ei ole pädev. Jutt käib sellest, et minister on kohustatud kontrollima oma allasutuste tööd, suunama, andma poliitilisi juhiseid, ja selleks ta minister ongi. Ja kui ametnikud arvavad, et ministri poliitilised suunised ja ministri soov talle tema meelest mitte rahuldavalt töötavate allasutuste tööd kontrollida ja allasutusi paremini tööle panna, on illegitiimne, siis on Eesti Vabariigis midagi väga mäda. Sel juhul ei ole meil ministreid vaja. Sel juhul ei ole meil demokraatlike valimisi vaja. Miks me korraldame iga 4 aasta tagant mingit sirkust? Teil on huvitav muidugi. Saate kirjutada jälle ja pilti teha ja mida kõike. Väga tore on, jälle on valimised, saab millestki kirjutada. Aga tegelikkuses, kui riiki juhivad ametnikud, kui meil on mingi ametnike riigi aadel kujunenud, ja ma võin teile öelda, et meil on 20 aastat enam vähem samad inimesed pannud paika kõrgemaid riigi ametnike, mille tulemusena ongi kogu süsteem kokku jooksnud, siis on midagi mäda. Ja jumal tänatud, et Eestis on olemas erakond nimega Eesti Konservatiivne Rahvaerakond, ehk EKRE, nagu te armastate lühemalt kirjutada ja lugeda, sest me oleme selle vee siin
lainetama pannud. Ja kantsler Illar Lemettile ütleme me suure aitäh, sest tegelikult on ta kõrgemate riigiametnike suhtes pannud toime praegu väga toreda karuteene. Ja ma arvan, et nii mõnigi vaikselt vastu hakku haudunud ja ellu viinud kõrgem riigiametnik mõtleb praegu tõsiselt järele, kas tema kui ametniku pädevusse ja rahvalt saadud mandaadi hulka kuulub täiesti seaduslikult moodustatud, valitud ja moodustatud valitsusele vastu töötamine. Ja ma ütlen teile, ei kuulu, ei kuulu. Sest meie oleme saanud rahvalt hääled, oleme teinud, näinud selle nimel vaeva, näeme kogu aeg vaeva, aga ametnikud on endale taganud nende poolt manipuleeritud poliitikute abiga kõik võimalikud privileegid, kaasa arvatud lahkumishüvitised, kaasa arvatud selle, et neid on väga, väga raske üldse vallandada, ka siis, kui nad sõna otses mõttes sigadustega on hakkama saanud. Ja see olukord peab muutuma. Eesti riik tammub paigal, kui see olukord ei muutu. Ja me võitleme selle eest, et see olukord muutuks. Minu poolt sissejuhatuseks kõik. Ma küsiksin. Ja. Aga kas te olete siis, meil teeme kolm, kas te olete nüüd siis sellest ultimaatumist taganenud, et paar nädalat tagasi teatavasti? Martin Helme ütles, et kui läheb maaeluminister, läheb ka EKRE valitsusest. Kuidas sellega siis nüüd on? Aga me ütlesime ka seda, siis ei olnud veel seda kokkulepet saavutatud, et tuleb Peter Koppi komisjoni raport. Ja kui lepiti kokku, et tuleb Peter Koppi komisjon ja selle raport, siis me ütlesime, et ootame ära raporti. Ja kui raport annab selliseid järeldusi, mis koalitsioonipartnereid ei veena meie seisukohas, siis me arutame edasi. Täna hommikul arutasime koalitsioonipartneritega ja mina reserveerisin selle otsuse langetamise õiguse peaministrile. Peaminister langetas sellise otsuse. Ja kui te küsite, et kas me oleme taganenud, siis me ei ole taganenud Mart Järviku toetamisest. Ja me toetame Mart Järvikut siiani ja minu sissejuhatusest, ma arvan, saite te ka väga selge järelduse, et meie toetame Mart Järvikut. Meie arvates ei ole Mart Järvik süüdi nendes asjades, mida on talle ette heidetud. Ja samas need samad asjad, mida ma mainisin, need poliitikad, mis ta on, millega ta on alustanud, ja need poliitikad, mis meie arvates on õiged poliitikad maaelu arendamises Eesti Vabariigis, nende jätkamist me tahame ja me teame väga hästi, et kui sinna läheb mõni reformierakondlane või sots, siis jätkub seal ametnike võim ja neid asju, mida meie tahaksime ellu viia, ellu ei viida. Laura Kimmel, ma küsiksin teie käest seda, kas see oli teie partei poolne selline tungiv otsus, et koos Järviku vabastamisega vabastatakse ka kantsler Lemetti? Mis mõttes meie erakond? No selles mõttes, et see oli üks tingimus, et meie minister astub tagasi. Jaa, selles mõttes võib öelda, et me ütlesime, et aga sellisel juhul peab olema tagatud maailmaministeeriumis töörahu. Uus minister ei pea hakkama esimesest tööpäevast peale sõda pidama kantsleri ja mõnede teiste kõrgemate ametnikega selles ministeeriumis. No kantsleri ülesanne eelkõige on ministeeriumis järjepidevuse hoidmine, sealt ka see 6 kuud ei tohi temaga midagi seal ette võtta. No. Et kuidas on nüüd maailmaministeeriumis järjepidevus tagatud? Noh, teate, ma olen kahes ministeeriumis varem töötanud, üks nendest oli, selle ajal oli ta veel põllumajandusministeerium ja ma võin teile öelda, et aparaat töötab rutiinse inertsiga isegi siis, kui ei ole ei ministrit, ei kantslerit, ei mõndagi asekantslerit. Et noh, see aparaadi töö rutiin, ega valitsus töötab ju tegelikult üsna pikatoimeliselt ja ministeeriumid nii samuti. Noh, täna istusin vahetult enne siia tulekut koosolekul, kus me vaatasime läbi järgmise valitsuse ja kabineti istungi materjale, seal jälle lükkus mitmeid asju edasi, sel neljapäeval neid ei tule veel, aga need on olnud seal juba mitu kuud. Need on täiendatud, need on uuesti läinud kooskõlastusringidele, erinevad ministeeriumid on lisanud omapoolseid märkusi, omapoolseid ettepanekuid, omapoolseid täiendusi, et selles suhtes ka see
aparaadi töö on väga rutiinne ja selline pikatoimeline. Ja päevapealt ei juhtu seal mingit katastroofi, nii nagu ei juhtu päevapealt ka väga suuri poliitilisi murranguid demokraatlikkusi ja koalitsioonivalitsustega riigis. Noh, need asjad lihtsalt loksuvad siis võib-olla vähema intensiivsusega edasi, aga nad loksuvad edasi ikkagi. Aga ärge muretsege, meil on olemas kantsleri kandidaat ja ka vastava valdkonna väga suurt ja ulatuslikku pikaajalist kogemust omava ministri kandidaat. Nii et nad tulevad ja võtavad selle asja sujuvalt uuesti teha ja ma arvan, et siin mingisugust järjepidevuse katkemist ei tule.